Lungdam peuhmah ei sia, tampi tak kei leng ding denga i ci a, a thak a lui cih dan khat pen hi. Keimah mah zongin a mihingte pen hi i theihna ciang sungah a kingen ngen hi na, i theihna val ba thu a kingen hi lo. A ianga tua su pen ei theihna pek pen a mansak kha vel pahpah na, gentehna banga Lai Siangtho bang pen ken a kei i thei a, kei khankhiat a pen a thum a kingawm e, mal teng thum kingawm e. Lai Siangtho ci a one word a maw. Tua ina ken tunai ciang a no i nong ngelh uh, Sia Mangte zong ai zong a pawlkhat ten nong ngelh uh kong muh ciang a i pen a thak ka sa zaw e. Ken pen hi Lai Siangtho ta, hi a thum pen a mansa ci mai ni a, hi quoted ci ni a, kei unau sung theihna sunga a kikouhsa maw. Ina tua pen hong kikhen leuleu ciang a khen zel ngawm zel ding hia le bang hia le ci a, hong mawhsak dektak mai ci ni. A ianga tun nong ngen ciang a pen ka theihna zong tampi tak hong danghat ci na, tua zong hong huan kha ni pah ci ni maw, hong huan kha ni pah ci ni na. Tua hin teh lungdam. Tua nong gen teh bang hia kitel maw, kitel ci ding ina. Gen te huai, gen te lual ci, huai ci teng kilang pai cia maw. En hi Lai Siangtho bang bel hi taka a, hi pen Khup Topa i bawl ama khut ma lian a laibu pen pat khin mang maw, se khin mang ina. Full Gospel a Sia Mung Tawng ina a hi bang lian Khup Topa i khut ma kisia lo dinga a gawm a hal a kammal zatte khempeuh a kibang lian dinga a khetsak kik cianga, ya, a bu tuam a sah khat tawh a laital zong hoih mahmah maw. En art paper tawh a kinei kik hi na, khat zong laih lo a ahi kik ahi cianga a masak pen a tawi kha tawh kibang hi ve. En tua taka Lai Siangtho thak na ci ngiat e. Ama zat ahi ve Lai Siangtho maw. In a aw suak bel kibang hi lele, Lai Siangtho i gawm a el zong maw. Ina buaina pian zenzen khak le kitheih siam di lelin ahi zong standardize ci a paipi khat nei ni i cih le bel i Khup Topa zat pen i nial nang a om le bel thu khat maw. Khup Topa na ma hun lai theih zaw lo mani Lai Siangtho i cih pen one word a kigawm ding hi ci a i siksan kician mahmah le bel tua thu khat e. Tua lo ngal a kizangsa khat pen bang a ia i laih le laih thei lo bel lo, i laih ding le laihna a hang maw kician mahmah ding ina, laih lo leng zong nawngkai mahmah ahi man. Tua i laih mana tampi patuam ding ahi, ahi te bel laih luat ding hi lel amah khangthak vai a maw. Ina thakthak bang a cia hoih zawzaw hin a lui peuhpeuh kem tentan ding cih bang bel lo. In tua tawh en le ang hih Lai Siangtho, lai a tuam siangtho, a tuam a atna ina a siatna le a nawngkaina a poina bangmah om lo. Tua kibang lele maw. Tua cia hi ko bang ka neu tung pek ua hi ta a ate. Tua sia Peter nong gente bang om muan ang kimu khial thei ve cih bang phawk zeze nang e. A laih laih bang sa zaw. Ko ka neu tung pek pan ua Lai Siangtho ka te dana at den e maw. In hong gawm am cianga la khat le khat kikhoh theih kinial theih lai lo maw. Ina tua bangmah kipau lo cini ahi zong a kibang ding i cih le amsa khat bel om maw, tua i cih nopna. Tua cia gen zom pak leng Thuciam Thak ah The Book of Revelation ci om in a nunung pen ah Mangmuhna. Mangmuhna hi na Khup Topa i te le Sia Kam Khua Nang i te tawh pen a zat uh kibang e. In buai mahmah uh hi ngel a um kai bema hun lai a. Ina Mangmuhna tak cianga aw tom mai ve mang hi napi in hong at uh takte a Khup Topa in bel A tang khat bek zang maw. Ina Sia Kam Khua Nang A tang ning zang ai ve. A thu a ei neu thumang mawh ciaptehna ah vowel khat ai le aw tom nih ai le a sau ai ve maw. Ina a kilehbulh taka Reverend Doctor Kam Khua Nang ina mang a ci nuam a tom, mang ahi lo, mang a ci nuam pen A ning thuah beh zaw beh la pe. A lai thei lo lai lo thei lua kisa Lai Siangtho bang hong letkhiatsak kei. Ai cia bang hi ding ai tam cia amah tawh lak dong kha nawn lo ina kai ci ngaihsutsak tak cia amah tua kha khaksakna pen ei mi sungah MANG cih kammal laimal a ki-at le a tamzaw ah min tua kei minte pawl maw. Mang, Mang cia i min ki-atna tete Kumpi Mang cih khawng maw. In tua Mang pen Mang hi thiat cih khawng kipan in a tamzaw ah aw sau hi na MANG ki-at nak le maw. Minte zong Mang hi lo ka min pen Pau Lian Mang hi lo Pau Lian Mang ahi cianga a tamzaw i lungsim sungah a mit sungah MANG muh nak le aw sau a kisim. Ahi cianga Mangmuhna a nop takte MANG pen aw tom a a suak dedeihte a sim peuhpeuh in Mangmuhna cia sim kha ding dah ai tam. Mangmu cih khat zong om sawnsawn. Aina cia Mangai Lian Mangmu a code nam khat e, tax nam khat maw. Nidang a Mangmu i khangthakte in thei nawn lo. Tua i cia tua tawh kitheikhial ding dah a, a nam tuam a lehbulh, a kilehbulh a, ei tang khat hong behlap ai tam ci kai ve maw. In cih dan neng e. Ama context, ama background om in a, a kiphuak khat om le kimawk phuah lo. A hang om ahih ciang a e. Tua ciang tun zong ken, tua kei i sep pen a bangbang hi in a, nam tuam tangkai deuh a i sa mang zui mai e. Mangmuhna, MAANG maw, exceptional suak ve, thu tuam deuh khat a koih. In, a taktak i Zolai tonggual i kikupte danin gen kei leng bel MAANG peuhmah pen mang ahi thei lo ahi ve maw. A hiang tua mun lian bek a ding, The Book of Revelation a ding bek ci-in om ve. In tua dan laksak mai e. In tua dan a dente hun ngah leng i gen suak ding a, Khup Topa in hong phuahsak pawlkhat om in a nam a tangkai a gen thei zel ang in a, TUU, tu maw. Lai Siangtho sungah ganhing tampi tak om lakah a kigen mun deuh thuciam, a diak thuciam thak bangah tuu, sheep maw tawh, sheep, lamb, sheep. Tua tuu pen a man U khat hong behlapsak ziau ahi ve. Behlapsak ciangah tua i muh nak leh ganhing tuu ahih lam kithei pai. Tua hi kei leh TU, U khat bek hi leh, TU kammal tam lua i pau ah. Tuu hi ta leh, gul in tuu hi ta leh, vasa tuu hi ta leh maw. Ina tam lua ahih ciangah man U khat behlap ziau. Tua bang ngeina bel om lo ahi ve taktak a. Amah i a lai-atna dangte ah a hiang tua hong zatsak. IN tampi lakah tua i tenna inn, house pen a man N khat hong behlapsak ahi ve, INN. Mizote na tu dong mah INN khat bek zang e. A lai hoih mahmah in te mau tel tel ai tam. Ei a bang bel ka lungdam mahmahna, i tenna inn pen INN cia, N ning zat cianga kitel mahmah pai cia maw tua. Khup Topa a tangkai deuh hong phuahsak pawlkhat om e maw. Mei, lei cihte khawng zong I ning zat, zatpi e. Tua dana Mangmuhna zong pen tua mun liana bek a zat ding maw tawh. Ci, in, tua lo ngal, cini Lai Siangtho a cihte pawh a kizangsate maw tawh, a kizangsate zat theih nak le zat suak mah tua pen. Tua le i vekpin tua dan hanciam leng i kibat nang lamping nai zaw deuh ding e. In i phawk thak sima a thakthak phuan cih mawk zenzen la hoih lo. Phuak ngam lo la hoih lo. Cini maw tua kikal hi. Lungdam ei, dotna tawmno khat in dawnna sau zenzen cin.